Nyob rau rooj teb no ntses pas mooj pas cag tseem tshuav coob kawg kiag na. Tseem tshuav xws li hauv no ces tib co pas mooj loj xwb laim mus nyoos no xwb na, yog nej pom qhov no na. Ces mas khiav dub vog no xwb no, nyob no dej tob tob kawg nej ntsia, dej ntshiab ntsia no mas tob kawg dab txij duav na, tib co ntses loj loj xwb na, me me es nej pom kuv no tam sim mas loj heev na, ntsia na. Thaum koj nqa no xwb yog tias txhob ua siab deb, txawm nej nyob rau rooj teb twg nyob, nyob rau sab Kas Npus Cias los yog Nyab Laj teb, Mes Kas teb, Thaib teb, Nplog teb los siab coj tuaj. Kuv mam li coj nej tuaj noj cov ntses no. Cov ntses no tus dej no hu li dej Pam Mooj no, ntses Pam Mooj nkaus xwb no tsis muaj txog tug pam cas na. Thiab muaj qee tus ntses ncej ntses kub xwb. Tus tej luaj li no xwb na. No ib lub pas pem no lawm. Rooj teb no ces nws zoo li no xwb na, tej no lawv muab luaj tag li no. Thaj tsam ib ob xyoo no ces lawv tau dej nyab no ces lawv muab luaj tag no lawm. Lub roob siab siab saum no lawv hu roob Phu Vim no, qhov Vim yog qhov twg kuv tsis paub thiab tab sis lawv hu roob Phu Vim no na. Pem toj pem no ces yog roob Xam Leej lawm. Ntawm no yog thaj chaw ntawm no yog lawv hu tias Zoov Kam Liaj no na. Ncoj ke tim no lawm. Ho tus ntxhua khaub ncaws los kiag qhov no kuv poj niam kiag ntag na. Tig tuaj saib poj niam, koj zoo li cas? Ntses tom ntses tawm cov kwv tij.